Allinchamusqaschankupichu chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, wawqe panakunas, ñañas. Noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kay illapachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runas sin ley nisqata, t'uqpa sin ley nisqata. Chayta uyarikusun, qhawarikusun imarayku paykuna wichachimunku mosoq videos canalninman, chayman uj videon qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runa masisniyta kay Bolivia suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runasmanta, kay t'uqpa sin ley nisqamanta. Chayman hina rejsisun imaynatachus paykuna kawsanku kay takiyninwan, mashkha watatañachus, tukuy ima yachasqaykichista qhelqarimuychis. Chayman hina runa ñawiytawan rejsinqa pichus kay takiy runas, sí? Kunan rimarisa Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a la agrupación Sin Ley. Ellos han subido varios vídeos a su canal, vídeos nuevos, a eso me refiero, de las cuales uno vamos a ver hoy. También pedir a mis hermanos bolivianos que comenten todo lo que sepan de la agrupación, de su trayectoria, todo lo que ustedes quieran compartir para que la gente lea esos mensajes, pues conozca un poquito más de la agrupación Sin Ley. Vamos a ver la canción Me Duele. En quechua sería Noqata Nanawan. Y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes comenten todo lo que sepan o todo lo que entiendan en la caja de comentarios. Ritmo, pasión y sentimiento. Sin ley. Cumbia. Me duele, autor Jorge Herrera. Noqata nanawan. ¿Cuántos de ustedes conocen a Sin Ley? Me gustaría que comenten, es un grupo de La Paz, Bolivia, si no estoy equivocada. O puede ser de Cochabamba, pero ustedes ya me corrigen. Es una agrupación que ha tenido muchos éxitos, según lo que me informaron hace mucho tiempo cuando me sugirieron a esta agrupación. También decir que a todos los que ustedes sugieren, a todos sus artistas, yo estoy suscrita. Es por eso que voy subiendo sus vídeos nuevos. O el último vídeo nuevo, o entre medias voy escogiendo el vídeo que más ha sonado o está sonando para seguir ayudando a los grupos, ¿no? Espero que comenten. Noqa nini llaqtamasis mashkha qankunamanta riqsinkichis kay takiy runata. Nimunaykichis tiyan, chayman hina yachasaq. Noqa niyman paykunas hina kay llaqta La Pazmanta, Cochabambamantachus mana yuyanichu sumaqta. Chayman hinaqa ichapis noqa pantasani nimunkichisman. Chantapis nini paykuna, unayña takirinku kay hina takiykunasta, y kunan uyarikunallapuni. Te di lo mejor de mi vida, pero no, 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 no fue suficiente. Nunca logré colmar tus expectativas y sé que ahora es demasiado tarde. Busca otro amor que te comprenda, otro amor que te dé todo lo que yo no pude darte. Ese amor que no sea tan tonto como yo, que te entregué hasta lo que no tenía. Me duele dejarte libre, libre. Oh, oh, oh. Ay, es malo esperar de alguien que sea perfecto en el amor. Muchas personas se hacen una expectativa de una persona que cuando se enamora de esa persona va a venir a llenar todas sus necesidades, pero no es así. Nadie es perfecto. Entonces, cuando ustedes se enamoren, no busquen a esa persona que trabaje, que les planche, que cocine, que tantas cosas que ustedes piensan que va a ser para ustedes. Una persona, si tiene novio, es para expresar su sentimiento, porque está a gusto con esa persona. No es para que le esté vistiendo ni nada, no, no, no. Muchas veces se equivocan. Es por eso que a veces las parejas rompen. También a veces hay parejas que exigen demasiado hasta que la otra persona se siente inútil y hasta a veces, como dice la canción, he dado más de lo que yo tenía, porque a veces por darle todo empiezan a prestarse dinero de otros lugares y llegan en un círculo de puras deudas, y saben que cuando en una relación la economía está rota o, como les puedo decir, que no existe una solidez económica, la pareja ya inmediatamente rompe. Eso no es el amor. El amor yo creo que debe ser de mutuo acuerdo y al mismo tiempo una decisión de aceptar con sus errores, con sus fallos, con lo que tiene, con lo que no tiene y construir algo bonito, ¿no? Opinión mía, ustedes opinen. Noqa nini llaqtamasis kay taki runa nin, qan tukuy iman mañawanki nin, munakusqayrayku qan tukuy iman mañawanki, imarayku hina kanki, manchay kusachu. Noqanchis munakuqtinchis uj runata, khuyakuqtinchis uj warmi uj runata, noqanchis yachananchis tiyan imaynachus chay runa. Ichapis qankuna umaykichis t'ukunkichis, kayqa kunan tantakusaq, kayqa qowanqa qullqita, p'achasta, zarcillusta, tukuy laduman risqayku, chayman hina mikhusqayku, tukuy imata. Ichapis qankuna hina suyankichis uj warmita, uj qhari qankunapaq hina kananpaq. Ma hinachu. Qankuna makiyuq, chakiyuq tukuy ima kankichis, qankuna ruwakunaykichis tiyan imatachus munankichis chayta. Runaqa tantakun imarayku munakusqanrayku, paywan kayta munakun, paywan tiyay munan. Ichapis qankuna ninki, ay kay hina qhella kasqa, imapaq tantakuni, chayrayku riqsinaykichikraq tiyan niraq tantakusaspa, niraq sawarakusaspa. Chayman hina noqa nini, kay taki runas takimusqan ancha t'ukuchinawanchispaq, imarayku. Wakinkunaqa chayta ninku, ay mana chayta qowanki chayri saqepusqayki, ripullay. Mana, qankuna munankichis qullqita, imatachus qusunqanchis chayllata, runata ma munankichischu, manchay sumaqchu. Y kunan uyarikunallapuni. Que ya no estés a mi lado. Me duele el corazón, ay, cómo duele. Me dejaste con el alma hecha pedazos. Y el peor de mis pecados fue conocerte y mi mayor condena fue el amarte. Educación sin ley, sin ley, sin ley, punto com, punto com. Ahí. Wow. No sé qué decir. Yo cuando opino del amor es sobre mis ideas, no sobre lo que yo realmente pienso y lo que realmente yo vivo. Quizás ustedes tienen otra perspectiva del amor. Pueden comentar. Puedo estar equivocado o puedo no. Por eso es bueno interactuar entre nosotros, porque así vemos si la gente coincide con el pensamiento o tiene otro pensamiento o también se puede aprender. De esa forma nosotros podemos ir buscando ideas o maneras o hechos de cómo podemos amar a una persona. Nunca se puede amar a una persona como un objeto, porque es Una persona con sentimientos como nosotros, como yo, como ustedes, como todos los que ustedes, por eso se enamoran. Si no tuvieran sentimientos, no pueden sentir ese cosquilleo ni esas mariposas cuando ven a alguien, ¿no? Noqa nini, llaqtamasis, kay taki ancha llakichiwan, kusichiwan. Imarayku noqanchis ichapis munanchis uj runata, mana runata hinachu qhawanchis, waj hinata qhawanchis. Chayraykus tukuy ima mañanchis, mana hinachu kanan tiyan. Noqa kay imaynatachus kawsakuni, imaynatachus t'ukuni, chayta nimuykichis. Ichapis qankuna astawan sumaq kawsankichis. Qhaqariwankichisman, chayman hina noqa ñawirisaq, chayman hina astawan t'ukusaq, ichapis qankunaman yachaqakuyman astawan. Chantapis nini, qankuna ama hina kawsaychischu, ama nimatapis, ni ima runatapis, ama ni ima warmita, ni ima qhari waqachiychischu. Waqachinkichis chayri qankuna wawasniyuq kankichis, ama chayta ruwaychischu. Kunan uyarina imapichus tukukunqa. Busca otro amor que te comprenda, otro amor que te dé todo lo que yo no pude darte. Ese amor que no sea tan tonto como yo, que te entregué hasta lo que no tenía. Me duele dejarte libre, me duele que ya no estés a mi lado. Me duele el corazón, ay, cómo duele. Me dejaste con el alma hecha pedazos. Y el peor de mis pecados fue conocerte y mi mayor condena fue el amarte. Qué buena la canción, para que ustedes lo entiendan mejor. Pero el amor es así. Aquellas personas que no son cobardes, que se sanan sus corazones, que vuelven a enamorarse y vuelven a amar, muchas veces esas personas realmente han sabido disfrutar del amor. El amor no es que tengamos todo, el amor son momentos, minutos se puede decir, de felicidad cuando está con su pareja, cuando le da un beso, un abrazo, eso es amor. Ese momento se siente amor, pero después todo es la normalidad del diario vivir. Como siempre, voy a dejar el link de la agrupación Sin Ley para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir escuchando a la agrupación Sin Ley y a todos los grupos que voy subiendo sus vídeos nuevos, y seguiré subiendo de los demás grupos, porque no es ni 10, son cantidad de grupos que me han sugerido, de las cuales yo estoy suscrito. Ya seguiremos viendo más vídeos. Hasta aquí, gente. Noqa nini, llaqtamasis, kay uyarinchis kay takiyta. Imata nisunman? Noqa niyman, ama q'ewakuychischu khuyakuyta uj runata, uj warmita, imarayku. Pichus kay sunqun t'iriyachin, pichus watiqman khuyakun uj warmita, uj qharita, chayma yachan imachus khuyakuy, imarayku. Wakinkuna khuyakuyninku, ay, qullqiyuq kani, tukuy ima kapuwan, chayqa khuyakuy mana. Khuyakuyqa uj, iskay, kinsa, tawa, k'insa ch'ininis, imaynatachus pichus hamun, mark'arisunkichis, much'arisunkichis, chayqa khuyakuy. Uchkitallata kay p'unchaypi kawsanchis khuyakuyta. Qankuna ichapis ninkichis sapa p'unchay khuyakuy tukuy rato, mana. Uj ch'inini, iskay ch'ininis chaylla. Chayraykus niykichis, qankuna sumaq khuyakuyman chayanaykichispaq qankuna khuyakunaykichis tiyan kay sunquykichis ukhumanta. Chayman hina sumaq khuyakunkichis. Kunan nini, saqesaq linkta kay T'uqpa Sin Ley nisqamanta qankuna rinaykichispaq, chaskikamunaykichispaq. Munani nispa qomunaykichispaj, chaskita hina apachinaykichispaj tukuy laya redes socialesniykichisman, chayman hina yanapallasunpuni kay takiy runasta, imaynatachus qankuna mañamunkichis takiy runas, chayman tukuy canalesninpi chaskisqa kani. Chayman hina yaykumuwan waj chaski, willamuwan mosoj video tiyan chay canalpi, chayraykus wicharichimuni. Kunan kaykamalla kachun llaqtamasis, ñañas, wawqemasis, waj videopi tiykusun. Allin pacha.